Nai to nai jotok khapangni tahotai bok chongna haina hachini koktibini koktuma jota lamsuko koktuma rongkha sabi jasrambari constituency bai khobjak Tulashikok adi blokni bisingo klaijak tei singram adhesive village ni omor sakra doyamoti deborma buinile tongthor sathatok ngui tongo goria ter bosoro waisa Phaimani bagai phiaba bini gaimiya dosha nangjak phiaba dosha ni yakong krei bufurbo ngui thang kebo pha sirigya obo haikino ngui thango miya bukhu omor sakrajak doyamoti debormani belaikino ok khem eba obo haino hinjago dosani yakong krei bojoro nangno phiaba buinile tongthor sathatok ngui tongmani sal miya hai salo goria ter Nukhung kailaiye phiaba bini gai miyao tin baikhe totra rajagai bini lagmasi arioi thangkamu te srapsani bagino bini lagma ariliya obo haikino Nukhungo sana krei nangna krei ngai Nukhung khungsawo bo obo haikino Nukhung chaptarioi tongjamani miya atomsa Watwi Nokbar kothor tai bangkondri phairima bai bini Nukhung khukjakti ngai thangmani bai belaikino tabu Nukhungni manai khwnai bebakno siwui tabuk tongthai nok krei hai ngai tongo omor sakrajak doyamoti deborma omor sakrajak doyamoti debormani sajla takok samir deborma bosaka tabu sarkarok chuno kyasa khara khairokno eba Tulashikok adi blokni borongmonang video saheb borok chuno khara khairokno eba tosil phaida chuno inkoreng khlaida kyasa saijomano aba haikino tabuk nasingui tongo omor sakrajak doyamoti deborma tai sajla samir deborma tai obo simingya Amchaini tabuk minister borongmonang onmes deborma aboni karibo tai Amchaini neta tabuk je bortomane tongnai BJP IPFT tipra motha borok bo kesada saijorino eba subasudarino kaming Amchaini jonoseba khaitongnai adongrok oborok boda saijo kesa khaino obo nasilaijak tabuk borok piaba bukhuk doyamoti debormani sajla samir deborma bwskangni salo eba goriani taindino bini kailai panna tongo Nukhungo piaba tabu Nukhungo tongui tongnani tai Nukhungni bisingtui pandano naithotok khlainani hini thanga hingke eba tongui tongha hingke piaba tabu Nukhungsi krei o pandano bwsake naithotok khlaimano piaba tabu obontino tabu sajago hapangni thani eba tai Tulashikok adi blokni borongmonang video thani tai Amchaini minister borongmonang onmen thani eba tai Amchaini jonoseba khlai tongnai tipra motha IPFT tai BJP ni adonong thanibo borok saijo najaka made mano phiaba tabu borona sitongo nainedi video report Tulashikok TV do sagadi noroktam magi oringkha bahiki Nukhung khoka baikha dibor kheka ta saring joran tamo lowar phayong ka phaika ka wati rok phaika wati phame jengna halai dongmase wati baseng phaika yang kothor baseng phaika ka at kaisa je bankun jahge family chra chaka phame sasla thimaliya wai sat kaisa chra chaka phaika wai katra sasla thimaliya kun jase khana jakari ka kun mani pham narman tin dia sarap lai dong এখন 3 বছর রাজা ঠিক আছে কাই ততরা বড় তুমি খেলবো খাজাগলি আংবো নি মানো মানি খাই কো বখরো চিনা বে তিন না বে কো বখরো দম বনো বাসি যাই না মানে আব আজ থেকে চলদা তিন দিন আমো গা তিন তান যে স্পাং তোমরা তুমি সাক খেতে না তা গাবন বাগে নাই কো ইজা সাহা রিওয়ানে নি কো তাও গানাও ব তুমি কাই লাই পান্দা তো আনি নি না Korea tani nata kama boran di kuno kum sungok sena mena ni hina ima sing kayam tu ini kita arang pusat kering jora oi konting jora apa coba nala coba apa sedang pusat kering kuno kum tabuk nang tosil long tam koinai ba video long tam koinai bong thani saijo chuba bo bairok san nang abu to jodi bor jodi khairo be khaidangai jodi jungo saijo help kai ko nobro khano sadingman sikang ko rokom ko dorok ko phano khairi mangala thangkai oro jodi bor khairo be nobro thangkai to kaham dai te phon taw sadingna sikang ramai komo khairo phon kicha subai kalang tama dai dele hambai mari tang bor mun mongkai an bung kas ko te bor ma nong mutam para
manik chuk para emne chini tungkong gangkai tising ram sikalayo kating ko kai Ya som kata. Oh, tu singra edisi belas kalau na. Engkau harus siap Phaimani ta. ka singora se family kago se transfer khajia kota Oh, engkau emna tu singram tongo. ting ka tising ram Engkau tahu bortomane tongo mau panen mungkai. Manik cu para tongo nor bortomane. Tau makai manis su padang kan. Tahu bortomane tomato na. Engkau nom dokumen kai jotno tu singram poncet. tising ram Acha. ante jang ka ma bota la jama rai ko bogo sungo su kun kom tsunami na ni hinai to ni kang mo kam kas buni kam mo la khai chai to na mane ki baat kaisa ting kai kun pal bang ma ya hai ma to sing সরকারও নক মামান খা Kono maya kuang. কোনো মায়াখো সারা সানকা নং কাগজক জমা রেখা নিনর তাকলাই জিউটি গং রাখলাইকা Kago sarkoi domari naikya buko sopaya. তাকলাই জিউটি গং খাইগোদা jo tiking ekbar khai thang kya তাকলাই খা খাইকা ও ও মো মাস নি বিসিং তা Sekang maso. dui mas Anai ni maso. sekang ও ও জিউটি গং খাইবা না আচ্ছা আচ্ছা হাঙ্গা আব সপাই গতা না লো আব তো সপাই নাই লরে জিউটি গং খাইজাং গাবা নিন মুংখাই man ka doya moti debar ma গাই নিন বয় তো সংখা ka ma posasi rok silai khana পহাসি 85 rok plus ngai khana 85 প্লাস বাতাও দামান Bata mangka. বাতা মাংখানা গে বসাই করি যা kare thima Thil. Tima baru ka dot bara baso. nengle tabuk tamu sanai je Tulashikok adiblongni video tai nongni tei singram ponchet nok ni ko tangphang je secretary sahab song nong tam koinai nono mo haimung tomon jorawo subar chu nong bo bahairok san sagarani Kau ko nok rok hu rok sam ta muti na ta. Muti ka tong ba hai ham na ba. Ko nok maya khung maya hai tong na bodi ga ni khung bok lai maya. Tong na se khapa ti ti tong khani ya. dore ta ni na sin skai le na abo si ka tam te ni ka no hok to na sin no hok kare gara Ka ke khung na kun tong. ta tang khale chadi pari kha na ha dan ko chu to na sin no kare ka ta ka api hen ka